Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Rohingya? Ramadan mubarak mor bái. Añárattu ruza foila bar moitte háile, háilla ruza uggwá, háilla cónibar etiya 1 tarík. Te endilla oinno oinno zagat óit fare. Foila cúrur maze Allah subhanahu wa taala onora añára ze zonnor maze así, tar maze aram rakíyore, e fura Ramzan Córifor ruza rakíbolla toufik ata gorí douk. Amin ya rabbal alamin. Yar baade uttú bout báin hóbor hóbor tuli aiccó, cúkuriya báindor, benda cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk mor báin. Ó, yián tó uggwá báiye diyan ekkán hóbor tuli ainné, cúkuriya báiyor, onor kilip añí icára di de bái, hono attack gorí den no. Hálotor uore nizor koumore kessú buzáibolla saidde bái, añí zennán icára diyé. Uggwá moulovi sáb na naki, ende, am manúic hoito no farir. Bái, bái, hoódde kempor maze Rohingya refugee ókkole Arkanor zominor maze Mog loi lorai goitte zaibolla, kung fu cíker, karate cíker, judo cíker, moidanor maze lami boilla, onora bekkún toiyar ói zogói, mani moidanor maze lami boilla, Mog loi lorai goríbolla, Moge Arkan loi féle. Foila cúru ibar hotá óilde, dusra hotá óilde, ei Facebook or link yián share goró, like goró, beci beci, beci beci share goró, beci beci like goró. Take zon zone zani fare fán. Ibar hotá diyan moksod. Foila cúrur maze Rohingyar fuainde kempor maze training der, Arkanor zominor maze Mog loi lorai goitte zaibolla. Báiye báiye hotá foila cúrur hotá, óilde yián, moksod óilde yián. Dusra hotá óilde, ibar main moksod óilde, ei link yiánore onora share goró, like goró, beci beci share goró, beci beci like goró, tar mani íbaye kessú foisa hamai fariban. Ibar main moksod óilde yián. Lekin íbaye ze hotá hoiye foila, kempor maze Rohingyar fuainde judo cíker, karate cíker, kung fu cíker, Arkanor zominor maze lamiyore Mog loi lorai goríbolla. Hotá yián ziyán hoiye, yián cúru óite akéri foijjonto golot hotá. Sorasor golot hotá iín. Kella hoiyar né báin dile buzíle buziba. Ende de bout báin de ei hotá yiánor maze, ó, Abu maze te engalla hoita. Añárattú ende lorai gorá no foribo né? Há, sóiyi lorai gorá foribo. Lekin, mor bái yián, Mog hotár maze ekkán ese gabun hoóde ki zano ni? Sigesi Momra zira. Añárattú hálotor uore sigesi Momra zira hoóde hotá íbar uore kéyal gorá foribo añárattú. Hotá buijjó né mor bái? Sigesi Momra zira kella. Añára ham gorí de hín. Añárálla foroz de, musolmanolla foroz de. Oinno koumolla ducmon. Jihad hoóde lofzó íba. Terrorist hoiyóre uggwá duniyar maze lofzó neelai di diba, halla hoibar né sirif musolmanolla. Ítara jihad hoóde lofzó íbar beci dora. Hotá yián eddur tók, añí hoibolla, buzáibolla ziyán sair yián hoi onorare. Onora añára bekkúne zani, Bangladecóttu zalem sorkar, zalem hókumot Hasina bidaiyóre India guli loti. Indiaye zeduggún media asé, ki hoót óijje? Hoóde Bangladece Pakistan loi miyaiyóre, Rohingya refugee ókkolore hoóde training der kempor maze. Hala party ókkol tará loi miyaiye, Afganistanottú miyaiye, héçe de asé, Pakistanottú miyaiyóre de asé, Bangladecor hókumote Rohingyar fuaindore training der, tóile iín terrorist ókkol age zaiyóre de asé, ítara beci hóraf goríbo, ítarare fura duniyattú de asé kári nozor raká zouk kári. Iín barbar hoóat asé Indiattú, hotá yián. Tóile Indiaye endilla bábe ducmoni laiggé, hon tarikor loti, ze tarikor loti Bangladecóttu hókumot beçi íba dai loti, beçi íbar fúañti bana gaga híba no, beçi íba no. Onora añára bekkúne zani, kessú Rohingyar murubbi ókkol hítarar loi join asé, aijja foijjonto asé. Kiyólla? Nizor hókkor jomaatore terrorist toraibólla onora añára zendilla yar age loti hoi fari, aijja foijjonto. Mumkin ítara kucíc íbar maze. Hotá buijjó né? Tóile Mog bagire powerful hone banaiyé? Indiaye. Há, hoiba, Sina yó, Sina asé, lekin Sinaye moksod. Sinaye motolobi moksod loiyóre. Zettún maze zará tos Sina ítar. Ítare Sinaye hemayet goríbo de. Sinar moksod héndilla. Lekin India ka, Indiar kucíc adde ítarar kéyal, ítarar plan program, hás gorí Mogore Arkanor zomin yián de asé, Mogor hókumot banai di, Bangladecóttu yó hoddúr hári loiyóre Mogor dec banai don. Taile India yar age zendilla accíl, yar age hoilé Beiñí ókkolor zomanar maze Arkan óite, yiántu Bangladec óite, baki iín bekkún Indiar matahát maze solto de. India yó de híndilla gorí salaibólla, buijjó né, híndilla goríbolla buli Arkanore Mogor átot tuli di, Arkanor maze, tor maze Mogor dec Arkane banai faribó. Bormat aibói, tóile Mog híin uddiyóre Indiaye bol di Bangladecóttu hoddúr hába laibó. Feni óite bekkún hába, bekkún hába laibó. Tóile yián ódode Indiar bol bol ói zaibói. Hétunor maze Indiaye ziyán sar yián óibo de. Indiar icáraye solibó de. Buijjó né? Indiar icáraye solibó de. Iín aró bout lamba hotá ókkol asé. Bangladec banai diyé de Pakistanottú hári loiyóre Indiaye zor gorí, yiántu British dec ókkole bekkúne zor goríyóre iín kella. Beci lamba mani ókkol asé, añí dui lamba no zair. Añí main ziyán buzaibólla sair mor báiyain. Endilla video clip, e moulovi sáb ibáye ibá duniyar uttor dóin sine no óibo. Ibár zubanottú ki hoó dóijje? Enin de híinor video clip dek, exhibit sobut, sobut uddá diyó. Mani, ibá iín toiyar gorí dilo de ducmon ókkolore, iín ebbare Rohingyar hélaf. Hé, Rohingyar dase, hókor jomator hélaf document ókkol toiyar gorí dilo de. Ó Indiaye ziyán hoór wa. Kembor maze Pakistan adde Bangladece miliyóre, hala faáthir loiyóre dase hát gorí, Rohingyar dase fuain ókkolore hátiyar diyé, training diyóre dase Arkanor zobinor maze giya goríbolla, kempa tempa ókkole toiyar gorí der. Hotá yiánore mozbut gorí dilo de document sobut sáñte. Exhibit ekta ekta sáñte manúic ibáye mozbut gorí dilo diya. Tóile ducmonor hátor maze yián gile, ibár hotá yián no raibó. Document tuáñr muke hoiyé de só, tuáñra Rohingya ókkole hoó de só ya. Indiattú yiánor maze aró ki óiye? Bol faiye fán óiye. Tóile Rohingyar hálot muúmikká zaire ki óibo? Ó báiyain, ibá añárálla loi beci dhoóñr emtehánor wokto óiye né. Ar añárálla bóli geiccúm, Rohingyalla bóli hás gorí geiccúm. Rohingyalla bóli ibá ahéri wokto, ibá geiccúm. Yar baade Rohingya hoiyóre duniyaittú nam ó óit fare búzi zaibi, ar noóile duniyar maze kiyamot aibó, Rohingyar nam, Rohingya uggúa koum hoiyóre nam táibo. Ziyán añáráttu zorurot. Añára yián gorí no bazi ókkol. Añí yar age word hoiyí fán, ze gabong hoiyí fán Bormar, Mogar, si gesi, Momran zira uggúa. Buijjó né, hoói faile farok goi, añáráttu sogú no dehá foribó, no zana foribó. Héngori ham gorá foribó, añáráttu cúwar sáñte. Endilla gorí lenda funda gorí iín hókumot uggúa yar gole bazile, endilla gorí goré de. Añára hókumot no. Duniyar muúntu añáráre terrorist bóli duniyai cokkor daijjó. Duniyar hotá ki hoiyúm? Nizor Rohingyar murubbi ódde hotá yiánor maze sáñt. Dekó onorá. Ehón Bangladecóttu tará no farer. India loi miyai, Narendra Modi loi miyai, ítara ham híyan goríbolla saádde, onorá bekkúne zani. Étolla báiyain, endilla golti muúmikká no goijjó. Endilla golti muúmikká no goijjó, añí arekbar hoóir. Endilla golti ó Rohingya ókkol muúmikká no goijjó, gom gorí uciyar. Onorá ekkán cóñço mikká goltir zoriya fura Rohingya koum borbad zaibo, hétolla hoóidde. Allah bekkúnore hefazot gorouk. Fura Romzan Córif ruzare Allah subhanahu wa taala bekkúnore aramor sáñte rakíbolla Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.